يا من يقول أقام الحمد منفردا للواحد الفرد لم يولد ولم يلد. يا من تبجح أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. علمنا وبه شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى، قال: وتصعد الحفظة بعمل العبد له ضوء كضوء القمر من صلاة وزكاة وحج وعمرة وجهاد وصيام، ويجاوزون به إلى السماء السادسة، فيقول لهم الملك الموكل بها: قفوا واضربوا بهذا العمل وجه صاحبه، إنه كان لا يرحم إنسانا قط من عباد الله أصابه بلاء أو مرض، بل كان يشمت بهم، أنا ملك الرحمة، أمرني ربي ألا أدع عمله يجاوزني إلى غيري. Sabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naik malaikat hafazah yang membawa amal dengan amal hamba Allah. Setelah naik, ya, dia malaikat tadi membawa amal, yang amal itu cahayanya seperti cahaya bulan purnama. Isinya amal daripada sembahyang dan zakat dan haji dan umrah dan jihad dan puasa. Maka lalu mereka itu dengan segala amal itu, langit pertama, kedua, ketiga, hingga sampai kepada langit yang keenam. Maka berkata malaikat yang menunggu pintu langit itu bagi malaikat yang membawa amal itu, "Berhenti kamu, dan palukan oleh kamu dengan amal ini akan muka orang yang mempunyai amal ini, karena bahwa ia tiada kasihan sekali-kali akan seseorang manusia." Di hati orang itu kadada kasih sayang. Di hati orang itu kadada sifat rahmatan lil alamin. Artinya, kasih sayang pertama membantu dan menolongi urang. Hingga segala urusan-urusan urang itu berhasil dan tercapai. Kalau kada kawa, kada bisa membantu, nomor dua, mendoaakan lawan orang lain supaya urusannya dan segala masalahnya selesai dan masalahnya hilang. Kadada di hatinya itu suka orang lain itu dapat bala. Kadada. Kadada di hatinya itu bila urang lain garing inya himung, kadada. Inya bepikir, nah itu maksudnya. Inya bepikir. Bepikir paling kada kaya apa urang itu sehat. Kalau kada kawa mausahai, mendoaakan barang. Nah, di hati orang ini kadada beisi itu. Di langit keenam ditahan oleh malaikat di langit keenam. Disuruh menawakakan amalnya itu tadi ke muha orang nang maamalakan. Nah, jadi agama ni lengkap. Nabi pernah bersabda, "Irhamu man fil ard." Sayangi orang yang di muka bumi. Jadi utak kita ini bepikir, kayapa urang nyaman, kayapa urang aman, itu utaknya kita. Dan awak kita uyuh mewujudakan itu, mewujudakan nyaman urang tadi lawan aman, lawan bahagia urang tadi. Sampai bila urang itu bahagia, inya kada merasa uyuh lagi. Bahagianya bila melihat urang bahagia. Senangnya bila melihat urang itu senang. Oh, ini luar biasa. Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad yang memang diutus rahmatan lil alamin. Memang beliau memang nabi yang memang di dalam Al-Quran awak sidin, hati sidin, pikiran sidin memang rahmatan lil alamin. Mikirakan urang aja supaya senang, supaya bahagia. Lahir aja. فوضعت الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم di bak bahari tah. ساجدا شاكرا حامدا. Rasulullah lahir, bayi lagi lahir, sujud, membaca tasbih. كأنه البدر في تمامه. Pas banar bungasnya itu nang kaya bulan purnama. Apa dalam ucapan beliau ketika lahir? Ummati, ummati. Parak mati, ummati, ummati. Bangkit dari kubur, Jibril ditanya, "Eh Jibril, umat unda di mana?" Ketika handak naik tunggangan Burak Isra dan Mi'raj, hadang lu Jibril. Unda betunggangan, umat unda pang di akhirat kena betunggangan kada? Mun kada, unda kada handak betunggangan. Utak beliau ini memang diprogram nang kaya itu. Keluar biasaannya Rasulullah jadi pilihannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Pasti orang itu disayangi oleh nang di langit, yaitu para malaikat, mulai dari Allah, malaikat, dan orang-orang di bumi. Apa amalan sidin? Mikirakan urang selamat. Selain bepikir, begawi. Bila kada kawa, tangah malam atau imbah sembahyang bedoa. Nah, itu ja amalan sidin. Oleh karena itu, Syekh Seman Al-Madani berkata, imbah sembahyang subuh barang, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampuni berataan umat Nabi Muhammad. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Sayangi, beri rahmat umat Nabi Muhammad. Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad. Tutupiakan aibnya. Allahummajbur, barii rezeki nang banyak umat Nabi Muhammad. Nah, imbah sembahyang subuh empat kali, maka urang itu digolongkan wali kutub, wali abdal, wali soleh. Nah, itu aja. Artinya, ciri khasnya orang pilihan mikirkan orang. Nah, itu aja nyamannya. Amun hidup sagan seronganan, hidup sagan pribadi, itu ngarannya wala. Kayapa kah urang, nang penting unda makan. Nah, wala ta. Penting unda bebaju, urang kayapa kah, kayapa kah. Nah, tu wala ta. Urang menangis kah kada kah, nang penting unda bahagia. Tu wala ta. Nah. Kada tapikir urang. Nah, mikirakan diri sandiri. Nah, Pedagang nang handak sugih seronganan, iya ta, kada bisi rahmatan ta. Nang bahuma mikirakan diri sendiri, kada mikirakan urang, kada rahmatan ta. Makanan-makanan nang dicampur kimia-kimia harus sesuai prosedur. Bila kada, kasian nang memakan. Adanya kada mikirakan, pokoknya nang penting payu lawan sugih. Itu ja nang dipikirakannya. Nang mamakan ni handak mati kah? Handak kada kawa bahinak kah? Urusan nomor sejuta. Nang penting inya sugih. Inya mikirakan dirinya sendiri. Inya mikirakan kasugihan inya sendiri. Baamal ni orang, kada naik amalnya. Kada sampai ka langit kaanam. Tawakakan, jar malaikat nang di situ, ka muha urang nang baisi sifat kaya itu. Mahayakan urang itu nah bagus. Mamikirakan urang supaya selamat bagus. Nah. Oleh karena itu, kami petugas pengajian berusaha bagamatan. Walaupun maatur jamaah, jua mamikirakan nang kada jamaah, yaitu jalan umum. Jamaah ni dipikirakan jua, nang kaya apa supaya nyaman budatangnya lawan buliknya. Imbah tu pang jalan umumnya dipikirakan jua supaya jangan mangalihi. Nah, bagamatan sedikit demi sedikit. Kenapa? Karena mikirakan urang supaya nyaman, supaya aman, supaya mudah, itu akhlak nang bagus. Itu aja. Sorang pang bahagia melihat urang kaya itu, itu ja nang handak. Kada handak istilahnya, yang penting unda nyaman, yang penting unda sugih, kada. Pokoknya bila urang tu makan, kaya sorang makan jua. Nah, model kaya itu. Bila urang tu mau tatawa, kaya sorang model tatawa jua. Nah, bila urang tu modelnya anu bahagia, kaya sorang jua bahagia. Nah, jadi kadada pikirannya bilanya urang masih sedih, urang masih mungut, urang belum selesai masalah, utaknya ni selalu handak membantu, handak menolongi. Bila kada kawa, tangah malamnya datang lawan Tuhan, karena Tuhan Maha Kuasa nang kawa merumusakan segalanya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, urusakan ini, mudahakan, lancarakan ini, supaya utaknya itu kayapa urang nyaman, kayapa urang bahagia. Mun kada inya nang mausahainya, mintanya lawan Tuhan. Masya Allah. Inilah awak seikungan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad nang luar biasa. Dimusuhi urang kah, disambati urang kah, pikiran sidin kada berubah, ingga handak mikirakan urang selamat tanpa terkecuali, mau yang baik sama beliau, mau yang jahat sama beliau, utak beliau ni mikirakan kayapa urang supaya selamat, itu jadi utak sidin. Nang kayapa urang supaya selamat. Masya Allah. Ada nih kada, kayapa sorang supaya nyaman. Nah, apa jakanya bahasa bubuhan anu tu, organisasi tu, kepentingan pribadi lawan kepentingan bersama. Nah, tata. Nang diutamakan tu kepentingan bersama, jangan kepentingan pribadi. Masya Allah, akhlak lah. Irhamu man fil ard, yarhamkum man fis sama. Man la yarhamu, la yurham. Bila kadada baisi kasih sayang, maka orang itu kada disayang oleh Allah. Kada disayang oleh malaikat, kada disayang oleh manusia. Bujur jua. Handak soronganan aja bajauhan urang. Bapa baparak lawan urang nang itu. Kahandak inya ja, sakahandak inya ja, kada mikirakan urang. Insya Allah pinanya tuh di almanak tuh Jumahat leh, nispu lah, nispu nih. Nah, insya Allah bejumahat, apa benispu bejumahat ya kok. Benispu nih, kayak biasa jua kita acaranya maghrib lawan isya. Nah, darurat dan keadaan sudah kada kawa lagi, ya nang tertutup jalan ta. Itu gin asalnya diusahakan kawa sebuah motor tu lewat, tapi inya nang jamaah ni dah anu kadang-kadang tajir, tajir. Pas nang Allahu Akbar, Allah, adzan nih, lalu maampang sajadah ai di aspal, pas tertutup. Tapi alhamdulillah semalam itu, artinya malam itu nah, ya urang pina beibadatan aja. Jadi kada mamacetakan jua tuh lawan masyarakat umum, kan. Persiapan pinanya sudah anu jua di Masigit Jami nih, mic, sound system. Kalu ai jamaah sampai lewat jauh sinya, kawa jua membaca Yasin nang nyata ya kalo tiga kali. Berdoa nih, sembahyang Isya, sembahyang tasbih dulu kena munnya kawa, sembahyang hajat, sembahyang Isya. Nah, hanyar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin aja nah. Duduk tuh, ada nang di bawah pohon nyiur duduk, ada nang di kamar, ada nang di atas lemari duduk, masing-masing kopi lawan rokok kasing pisahan. Maamalakan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin nih. 2375 sekali membaca sebungkus rokok habisan di mapa. Babila tuntungnya. Jumahat dudi leh. Nispu. Nah, kada lawas puasa ta. Kada lawas. Nah, ada urang fakir miskin nang pina kada kawa bapuasa. Kadada babukaan, bukaakan di jam nang sudah babuka tah. Jangan membukaakan nang jam 12 siang. Tuh lain jamnya. Nah, perhatian itu, masya Allah, perhatian. Sayyidina Umar turun ke lapangan, melihati urang nang kelaparan ada kada, melihati urang nang parlu bantuan ada kada, sampai pernah sidin umpat manggani'i, mambidani urang nang melahirakan. Sampai nang melahirakan ini baucap, "Ni nah Amirul Mukminin Umar bin Khattab kada tatahu," padahal sidin ada. Han, rupanya kada bapatuhan lawan presiden. Kada patuh, kada suah badapat. Sidin nang manggani'i, maangkat baras, sampai jar sahabat nang lain nih, "Wahai Amiral Mukminin, ulun gin nang maangkatnya gandum nih, mamakani nang fakir miskin." Kada papa jar sidin, tapi hakun lah nyawa mambawa dosa unda kena di akhirat jua. Hakun kada nyawa? Kada papa. Wah, udah hakun ulun, namun kada hakun, baik unda aja sidin mambawanya. Unda nang mambaginya. Allah. Bila siang batugas, malam maungut duduk. Apa yu lagi nang balum? Apa yu lagi nang balum? Utak ni nah bapikir. Sampai Umar bin Abdul Aziz manakala diangkat menjadi khalifah, beliau minta rela sama istri dan anak beliau untuk memikirakan urang. Masya Allah. Kalau ikam jar sidin ridha lawan aku, maka aku akan jadi khalifah. Ini kada taparhatiakan banar lawan ikam. Nah, amun ikam kada ridha, terserah haja, cari lalakian lain. Masya Allah. Saking utak ni memikirakan urang. Itu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Luar biasa. Nah, kita pun telah mendengar kisah seberataan. Tengah malam almarhum guru Sekumpul itu selalu bangun mendoakan masyarakat umum dari atas sampai bawah agar mereka jadi orang soleh. Masya Allah. Ada kita kaya apa? Hah? Bahuma mangakat tanah urang kan dimapa? Berarti kan utaknya handak bapikir nyaman saronganan. Nah, jadi urang sugih makin batambah sugih. Kok kada mikirakan urang, kaya apakah? Urang tu handak mati karena garing, biar situ nyaman ampih sasak dunia aja lah. Ujiannya dulu, dulu biasa. Orang sugih menolong orang miskin. Apa jar orang miskin? Kada usah. Kami kawa aja. Kami ada aja. Kada, jar orang sugih, nah duitnya nah. Nyawa baobat sana. Kada, kada. Kami kawa aja dulu. Sebelum ke dokter, baurut. Sebelum ke dokter, napakah? Kada handak mangalihakan si sugih. Nang si sugih pulang karas jua. Nah duitnya. Biasa. Ujian di akhir zaman, nang sugih menulungi, nang miskin betetagih. Nah, ini nih. Ujian si sugih, kesian. Nah, nah, nyawa garing lo duitnya nah. Hanyar aja paham jar. Hah? Malah kada supan baucap, ni kurang Pak Haji aja. Ni kurang. Mun kawa tambahi lagi. Padahal sudah 100 juta dijulung. Sagan baobat nih. Sakitnya napa? Kapala banar ai. Minta tambahi ya kan. Mengalihi pulang lawan urang sugih. Ayo. Si sugih ni handak maamalakan rahmatan lil alamin, godaannya luar biasa. Batatagih, ayo ya Pak. Zaman bahari tuh babagi jakat, nah, bagi ke rumah masing-masing. Jadi jangan menerima makasih, mudahan pian beberkah, mudahan pian batambah rejeki. Bulik urang nini, nang dibari nini bapikir nih kamana manimbai, unda kada perlu jua baik kamana manimbai. Itu urang bahari. Wayah ini nang manarima jakat, nang mangatok lawang. Pas takatok bubuhan nang kada bajakat. Pak Haji, jakatnya Pak Haji. Jadi keluar sidin nih. Napa jar sidin? Adakah Pak Haji jakatnya? Kadada jar sidin, unda tukang tarima jakat haja jua. Takatok nang kada bajakat. Ini ujian. Ini ujian. Ada jua urang sugih tu lah nang babagi duit. Bah, bahabar nih, ini wartawan kada bagajih. Ya. Situ babagi duit. Datang balima. Nang balima ni pulang bahabar pulang. Akhirnya sampai ke kutub utara datang wadah sidin. Batagih. Ini ujian. Ini ujian rahmatan lil alamin di akhir zaman begitu besar. Kada gegampangan sidin ai. Kada usah ngalih anak, bini, keluarga nah, ya Allah, mudahan mereka selamat, mudahan mereka masuk surga. Biasa. Kada pagat mendoakan ni nah, nang gonol ujiannya. Apa mbah didoakan anak, mudahan ya Allah inya babaik ya Allah, sakalinya dibawai kawan ka pambatuan. Baapa jar? Bajual batu, batu betrai. Nang lain pada mikrofon lah. Kalau mikrofon kan baterainya di dalam, kalau ampuninya tuh baterainya di luar. Bulik. Nah, jadi jar kuitan, ya Allah. Ini tetap, ya Allah, mudahan pian ampuni dosa anak ulun nang malam tadi bajinah, ya Allah, ampuni inya, ya Allah, ampuni inya, ya Allah. Kada lawas duit kuitan pulang cuntannya. Ya Rasulullah, sertifikat rumah disandahakannya. Hati masihkah tetap rahmatan lil alamin? Hati, mulut masihkah tetap, "Ya Allah, mudahan inya jadi urang soleh, mudahan inya diampuni dosa." Masih adakah itu tersisa? Biasanya kita emosi. Biasanya lalu aja asal mendoakan ubah. Mudahan ya Allah jadi hantu mati tabirangkang. Wah, baubah konsep, konsep doa baubah. Kita urang awam kada tahan maubah. Aturnya tugul-tugul berdoa. Kena di akhirat kita menikmatinya. Insya Allah. Doakan. Mudahan kita sama-sama diberi kasih sayang, sifat rahmatan. Ya, seluas rahmatan kita, seitulah rahmat yang kita dapat. Oleh karena itu, nang ngaran rahmatan inilah ujian yang sangat amat luar biasa. Apalagi Rasulullah yang diutus menjadi rahmatan lil alamin, datang di kampung yang kaumnya jahiliyah, yaitu di Jazirah Arab di sana bahari itu. Masya Allah. Pander buhannya tu mun kada bunuh timpas. Tu ja. Bunuh Muhammad tu, pina malalain, pina maada-ada. Pander itu ja. Mun kada membunuh, disakitinya. Itu ja utaknya urang kaum jahiliyah bahari. Jaka kadada Abu Thalib tuh, jadi jajakannya Rasulullah. Abu Thalib pendekeng nang luar biasa, nyawa bila tegatuk kemanakan aja sidin nyawa bahadapan lawan unda. Abu Thalib. Paman, dingsanak abah, ada darah, ya lah. Hingga ada kitab Asnal Matalib fi Najati Abi Talib, bahwa Abu Talib itu beriman dan masuk surga. Karena Nabi pernah mengisyarat, "Ana wa kafilul yatim kahatain." Aku dan tukang gaduh anak yatim kada kawa dipisah. Seperti dua jeriji ini. Artinya, aku dan tukang gaduh anak yatim, ujar ahli hadis, tukang gaduh yatim itu siapa yang dimaksud? Abu Talib. Karena Abu Talib nang menggaduh Rasulullah dari masa muda sampai seterusnya. Nah, jadi kada gagampangan. Munnya hidup di kampung urang baikan, kita membagi rahmatan lil alamin, kada apa-apa, biasa, wajar. Ini hidup di kampung nang mikirakan kita jahat. Ayo, kita tetap mendoakan nah. Jadi urang tuh memusuhi, urang tuh memikirakan nang kada baik, kita bepikir baik, itu pang apa ngarannya, panghalat, panghalat, lebih baik panghalat. Ini urang jahat, mikirakan jahat lawan kita, supaya jangan kena kejahatannya, kita duduk di baik. Kada mau tetamu. Kada mau, kaya apa aja kada mau tetamu. Tapi bila sudah kita tabawa arus handak jahat jua lawan urang nitu, tatamu. Nya rohnya sama. Lawang sudah tabuka. Mun minyak lawan banyu, selama banyu tetap banyu, minyak tetap minyak, kada mau bersatu. Mun sudah minyak jadi banyu, lo takumpul ai. Jadi pipikat supaya selamat tuh satu aja, urang jahat kita tetap baik, kada mau. Buktinya Rasulullah. Hah? Betunduk sedikit aja lagi tuh kelihatannya Sayyidina Abu Bakar lawan Rasulullah di dalam guha. Dikit, medikit aja lagi, jaka dipelemakan tuh tegang. Nah, handak bakamih bisa takamih. Saking tegangnya, jadi buhannya jangan betunduk, jangan betunduk, mun betunduk ni kelihatan. Kada. Dhannul hamama wa dhannul ankabuta ala khairil bariyah lam tansut wa lam tahumi. Mereka tuh berpikirnya logika tapi luput. Kada mungkin burung dara behintalu urang kawa masuk, kada mungkin sarang kabibitak ada urang kawa masuk, kada mungkin. Dan kelihatan sarang kabibitak tuh hanyar tuntung diolah oleh kabibitak. Rasulullah dijagaakan Allah. Kenapa? Ya karena sidin baik. Kada harapan kawa urang jahat maajar sidin. Kanapa? Sidin baik. Parang sudah di gulu sini nah. Eh Muhammad, siapa yang nolong engkau? Allah. Kipai parang. Urang baik. Ikuti sidin ai pulang. Ini pang jar sidin. Siapa nang nolongi nyawa? Manggitir musuh. Beiman. Nah. Urang baik. Nah, karena itu jangan kita jahat lawan orang. Amun kita jahat lawan orang, ni tambus ada lawang nang tabuka. Lalu ai lagi kejahatan orang kena lawan kita. Kenapa kita takarubut sama orang jahat? Karena kita suka jahat. Kenapa kita jadi tadundum sama orang? Karena kita jahat. Nah, berusahalah jadi orang baik. Orang baik itu gimana? Doakan orang semua baik-baik. Nah, doakan orang semua bagus-bagus. Nah, itu. Terutama anak, bini, keluarga, insya Allah. Nah, jadi rahmat, kasih sayang daripada hamba Allah yang kena bala atau dapat sakit. Tetapi adalah ia suka dengan yang demikian itu. Malah urang nang ini kahimungan bila urang dapat bala. Jaka bahasa kampung tuh hapus itu aja. Nah, kada baisi kasih sayang. Ada urang garing, hapus dia nyawa, nyawa jua pang manyambati unda, habis ketulahan lawan unda, bangsat saya jar. Oh, bepadah wali pulang. Urang garing kada ada hubungan lawan seorang. Malah turunnya urang garing dielek. Rasulullah diludahi urang garing, datangi sidin. Han? Maka nang meludahi ini pidik kah pulang? Pidik, rupanya belatih tarus kalau meludahi nah. Pidik, yaitu didatangi sidin. Unda ji sidin kaganangan lawan nyawa, han? Kaganangan nah. Majinya urang nang maupah ulun aja nih meludahi pian gak sing datangan lagi, mentransfer duit ja balum lagi. Ini pian nang diludahi datang. Nah, ini nih kalah kejahatan lawan kebaikan, kalah. Kada kawa melawan. Ini jahat, ini gelap. Nang kebaikan ini tarang, datang di mana menang gelap. Cuma sidin permanen tarangnya, ada kita tatarang upih. Wayah-wayah tarang bah tu pajah. Nah, baik ai mun urang baik, pang urang jahat kita jadi jahat jua aja, berarti kada kuat baiknya, lampunya ni kada nahap. Nah, iya nang lalu kada kawa diserang urang kena. Kenapa kita jahat jua? Cu kita baik. Apa? Dibela Allah banar urang baik. Rasulullah disihir urang, turun qul a'udzu birabbil falaq. Oh, turun qul a'udzu birabbin nas. Kadanya beranai pang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena ini orang baik. Allah orang baik. Maka Allah melawanakan yang baik. Nah. Kita ni rancak kada puas lamun kada kita membalas. Itu pang. Bila urang menempeleng, tempeleng jua. Bila urang meninjak, tinjak jua. Pas luput sorang nang tacabur. Itu tah. Iya kah? Iya. Nah, selama duduk di baik, kada akan bisa galap mahantam tarang. Kada kawa, tarang tu kada kawa cungul mun hatan, kadap tu kada kawa cungul mun hatan tarang. Bujur kada? Ini tarang lo, datanglah kadap. Datang di mana kadap kawa cungul? Nya tarang. Jadi kadap tu cungul, hilang tarang. Nah, duduklah di tarang, kada mau datang kadap. Nah. Masya Allah. Jadi, akulah jar nang malaikat di nang kaanam, malaikat rahmat ngarannya. Menyuruh akan daku oleh Tuhanku bahwa tiada aku tinggalkan akan amal melalui akan daku kepada yang lain daripada aku. Bila urang ini kada pamarasan, kada pangasih sayangan, amal ibadahnya kada naik ke langit yang kaanam. Masya Allah. Nah, jadi amalan pertama supaya amal kita tu bagus, mendoakan barang. Doakan aja, jangan ampih-ampih. Ayu ja, ada ja nilainya ikam. Orang perhatian lawan orang, inya akan diperhatikan orang. Ayu ja. Urang nih memperhatikan, inya kena diperhatikan jua. Amun inya memperhatikan dirinya, urang belapas semuanya. Allah belapas, Rasul belapas, manusia belapas, pas hidup soranganan. Kada usah ngalih. Kisah, ingat kada? Rancak tu dikisahkan sudah urang engken. Ingat kalo? Engken banar hidup. Ka Kada pernah mikirakan urang kampung, kada pernah mikirakan keluarga, kada pernah mikirakan tetangga, kada pernah. Maninggal si Engken. Kada diherani urang. Anak kedua minjam anu, napa ngarannya, tanduan, kada dipinjami urang, padahal urang sudah ada nang maninggal lah. Apalah, bapadah lawan tukang mandii mayit, jadi jar tukang mandii udah sakit kapala. Ntar aku mandii urang abah nyawa, han? Iya. Iya. Batakun pulang lawan tukang tabuk kubur, unda anu sakit balakang inya. Kenapa? Allah bikin muar di hati orang. Kadada perhatian orang karena inya jua kada memperhatiakan orang. Iya nang akhirnya nang mamandii anaknya nang badua, nang manabuk kubur anaknya nang badua. Ayo. Tu gin mamandii saku kucak-kucaknya aja. Mbah kubuinya lawan gayung, rinsoinya saku. Kada bisa mamandii mayit ya, Pak. Minjam tanduan kada diharani urang, manabang ai paring, ada tapih sabuting dibuat abah di mana di tapih situ. Angkat ai di kampung tu turun naik, pas sakalinya turun tajungkang abahnya. Gugur tasumbalit, wok. Jadi jar nang kaka, "Ding, ding, abah gugur, ding. Kanapa ikam kada manahani?" Tiwas sidin kada bapingkut, jarnya. Tiwas sidin kada bapingkut. Anaknya sendiri kada meherani. Ayo. Tiwas sidin kada bapingkut. Jadi jar nang kaka, "Bungul ikam ni, ding ai, urang mati kawa lah bapingkut." Hah? Kada diperhatikan. Tapi urang nang masya Allah kada kelihatan memperhatikan orang, kada kelihatan memikirakan orang. Tapi tengah malam bangun mendoakan, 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 mendoakan. Lihati urang. Bujur kada kelihatan urang itu memperhatikan, meninggal ja diperhatiakan urang. Kenapa? Inya perhatian lawan urang, walau dengan doa. Kenapa jadi kada harus dilihatakan berdoa ni lawan urang, kada perlu tahu urang. Allah nang ampun gawian, nang sudah melihat ni Allah, nang sudah tahu ni Allah. Bisa ai Allah maulahakan hati urang kena. Asal Allah tahu cukup. Wa kafa billahi syahida, wa kafa billahi alima. Nah, mudahan kita, ya Allah. Allahu Akbar. Nah, oleh karena itu ya, kami Masjid Jami, petugas pengajian, ya, berelaan tu pang lawan pian ni, dalam artian kena ada tasalah, maklumlah, parkir tajauh bejalan kasian. Nang bapacaran nah jua himung banar. Banyak banar urang pina bajodoh di majelis ini. Kada lawas kawin. Kenalan, tatatai di parkir ja. Macam-macam ai sababnya nitu. Mogok lah kendaraan. Hakun ai membaiki. Ada untingan. Dahanu dasar baniat ka majlis bacari babinian. Nah, dasar singhaja tu nawaitu sauma gadin nih. Kada. Iih, masya Allah. Jadi nang penting kami ni minta rela kan kaya ini nah. Kalau kan wayah-wayah sudah buduan diisii nang ngaran manusia nang batuyuk nang ini dahanu habis banyu, ya Allah. Nah, bakamih sudah banyunya habis. Kamana babasuh? Pada digisang di tembok lagi nah. Ya. Tapi mun kami halabiu, bilanya bakamih tu kadada banyu, kada usah babasuh. Bujuran, bilanya bakamih tu kadada banyunya, kada usah babasuh. Kanapa? Karna kada bakamih. Nya kada babanyu. Adalah bakamih tu kada babanyu, bilanya kada babanyu, bakamih berarti kada bakamih ngarannya. Bila kada bakamih, kada usah dibasuh. Nya halabiu ni kam anu, kaitu pang inya bapandir. Nya kada badusta. Nya kada badusta. Nya kaitu pang inya bapandir. Nya kada badusta. Baasar kena kamarian jar, kan bujur kalo. Baasar kamarian, kamarian tu mun bahasa halabiu tu sore. Basar kena kemarian jar. Nah, bujur kalo kemarian. Datangan urang kasian. Rumah nang didatangi maka bakunci, bagembok. Basar kemarian, ayo. Dasar bujur. Labiu. Nah, jadi banyu lah, ya Allah, dahanu macam-macam ya, habiskan apakah. Nah, hebatnya di Masigit Jami itu, mun di Halabiu kadada banyu baudu. Dada. Di Halabiu itu kadada banyu baudu. Tapi urang di sana sembahyangan lawan soh haja. Karena mun ada banyu baudu, lo kamera racap pang. Banyu baudu kaya apa? Mungkar Nakir gin saku bingung dapatnya Halabiu. Tukang telakin takajut. Pina begonol, kuburan pina belebar, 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 baba karamat jar tukang telakin ni nang mati. Oh, sekalinya kada karamat, kada, nang meninggal ngaran Utuh Gabin. Bapatak di banyu, rupanya malarak sakolah. Malarak. Jadi begonol-begonol kuburannya Utuh Gabin. Entah kena Utuh Wadi. Nah, tahan banar ta. Utuh Wadi. Kaya ya kalau di luar tu dahanu kadang-kadang sambil berdoa aja pang lah, memperhatiakan busiah aja hati hatan pengajian tu nah, hujan labat pasti bukahan urangan, kesian ada nang masuk ke dalam lah rakai, tapi minta rela ya, dah kaya apa lagi. Tapi ulun yakin nang datangan ni nalah berataan ni, ni ada pasti pawang hujan, ulun yakin nang bisa maalih hujan babulik. Hujan tu handak turun babulik. Mbah tang handak turun, eh urang hibak inya babulik nya. Ii, maras kada papa pang, kasian tu nah acil-acil tu lah kehujanan, ayo kada gagampangan, mukena basah, cawat baal. Kada gagampangan. Duduk kada singgarakan. Nah, perhatian itu nah, ya kami mengaku masih kurang, masih belum sempurna. Cuma ya begamatan eh. Ada nang kadang-kadang belum terataakan tanah, sembahyang di tanah. Masya Allah, pas sujud bahangkup dahi lawan batu nang mencungit. Allahu Akbar. Aduh. Urang takbir Allahu Akbar, inya aduh. Sian. Belum lagi mun di luar tu lah, tapi kadada pang sekolah nyamuk. Kadada kalau nah, Allahu Akbar, fuck, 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 ya, fuck, ya, fuck. Kada katapakan nyamuk. Nah, jadi mun langgar-langgar tu banyamuk sebelum Ramadan ni, basmi lu nyamuknya. Apa penyebab nyamuk tuh? Banyu nang tegenang di bawah langgar. Nah, semprot dulu lawan anu. Lawan apa ngarannya tuh? Nang bakukus tuh napa tuh? Nang knalpot mirip tuh. Wah, matian nyamuknya. Kesian kena. Allahu Akbar. Duk, bedarah dahi. Tok bedarah baju, habisan. Ya Allah. Jadi buangi dulu. Nah, yuk perhatian. Tahi cacak bahambur di langgar dilihatakan. Kawanya tuh lah hakun aja sembahyang tuh belingkang. Nah, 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 sampai ke situ. Allahu Akbar. Ya Allah, jakanya hari-hari lain gisik nah. Barasihi tahi cacak tuh. Maka padilatnya sebuting tahi cacak seikung bidadari. Barabut aturannya. Berasihi gendang lawa nang dilanggar sebelum nisfu, sebelum Ramadan nih. Diberasihi bagamat nih kada, ya Allah, sampai kataraan ayam maharam di paimaman. Allah. Begamatan, begamatan aja, begamatan. Perhatian lawan langgar barang. Rumah langgar, ya Allah, kadada perhatian lalu. Lampunya mati, WC-nya mati. Uma berapa ikung sudah nang asik betakai tu bukah. Kadap di WC. Melihat hamba yang putih, maka asik betakai, hati takutan bedahulu jua sudah. Bukah sidin, ya Allah, kada sing salawaran. Sudahnya nang lawang WC ni kada bakunci, sebulan, 2 bulan, 3 bulan kadada nang memperhatikannya. Jaka tukarakan susunduknya tu nah, saapa dah harganya, kada sampai 5 miliar jua kalo. Susunduknya nitu ja. Ni kada bakamih nah, nah kaitu. Maaf lah. Ini bakamih ini lawang ditikin lawan batis nah. Kadada kuncinya. Ya, ada nang bata, baandak bata. Ada nang di luar. Duh, tunjulnya. Astagfirullah, jadinya. Ayo ikam. Apa? Mun lalakian, lalakian kurang labih busia acil nang batakai. Astagfirullah, cil, cil, jadinya. Nah. Tapi kada bahindar, bungul jua nang masuk sini. Urang mah astagfirullah bajauh. Ini kada bagana, astagfirullah, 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 masya Allah, jadinya. Ham, dipikirakan, ya Allah, nah. Masya Allah. Itu ledeng nang kerannya tuh, ya Allah, ditutup tatap jalan. Ditutup sudah tatap aja jalan, dilihatakan berapa banyu tabuang. Ya Allah, nukar keran nang itu mangalihnya, apa ngalihnya? Cing, tukarakan, baiki. Nah, perhatian itu. Ini kada, lolo gua-gua. Nyawa-nyawa, unda-unda. Lakum dinukum, tasumbalit. Kada kawa kita. Islam kada jaya mun kada kaitu. Nah. Nukar mesin buhan patugas nih. Mikirakan. Ada urang manyumbang mesin. Jadi mun pajah lampu parkiran kawa banyala tatap. Jalanan tatap banyala. Nang nyata jamaah nang pangajian ni mun pajah lampu PLN, nang ini kada kakadapan maambil kandaraan. Kalu tapahurup kah? Tasalah ambil kah? Atau maling? Jadi munnya sorot tu masih banyala lawan mesin siapa, mesin apa ngarannya? Mesin jin. Han, artinya itu pun kami merasa kurang lagi melayani pian. Kenapa? Karena penuntut ilmu ini adalah ahli surga. Melayani ahli surga paling kada dapat syafaat. Bujuran. Kada gagampangan. Kasian. Ada nang turun dua laki bini, bulik kada ingat lagi membawa bini. Kada tahu muha bulik soronganan. Bininya maka mahadang-hadang. Sampai diumumakan di masigit. Nang diumumakan sudah bulik. Nang bini ni sabar, kasian di parkiran. Kenapa jadi kada ingat? Karena bininya hanyar sakali itu jua pang turun. Rajin tu kada suah turun jua, jadi parasa laki ni asa kada babini ai turun nih. Panyababnya nih. Kan masya Allah. Pauduan, banyu, ya Allah, lampu, perhatian lah. Nah, belum lagi hambal nih, nah, anggap sekali seminggu, no, disedot lawan apa tuh ngarannya tuh, nang menyedot debu tuh, nang cut, ini kada urang sujud, wahid. Ini perhatian, ini nang kaya apa ngarannya nih, mimbar, apa nah, pina ada badabu lap, nah, ini kada, oh, masya Allah, masya Allah. Allah, ya. Allahu Akbar, rukuk, itidal, pas sujud, hancis, ya. Nah, tung hancis. Wahin kasian bulik sampai ke rumah, wahin aja. Taisap debu masigit. Insya Allah, di WC bakadap. Bagus saja di WC itu jua. Nah, baulah pauduan pulang, diperhatiakan pulang bila sagan pauduan babinian ada penutupnya. Bangunan tu, kenapa babinian ni pasti bapacul jilbab, pasti beangkat tangan kaya ini baudu. Amun tabuka jua kaya apa inya baudu, kasian. Ada pemikiran, harus ada perhatian. Amun lalakian ha jua baudu kada masalah. Bakamih gin lah dahanu lalakian ni mahadap kiblat. Kiblat, ini kiblat ke situ lah. Ya Allah, kiblat di muka situnya mahadap mintu nah. Alili kembang sarai. Kiblat di sebelah. Nah, mun bebinian kasihan kan paksa bapacul baju sampai ke sini, nah, bapacul jilbab bulu kelihatan, kada nyaman pang buduk, betutup bebinian, nah. Jangan lelakian masuk ke padang bebinian situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah aja, tapi begana. Jangan. Nah, itu kan orang nang bolah langgar, orang bolah masigit, dikhususakan wadahnya, kasihan inya, karena itu beibadat, ya Allah, sama orang beumrah tuh. Ya kalo, wahini kamar lalakian, lalakian, kamar bebinian, bebinian. Amunnya nang dua laki bini lawan dua laki bini baampat digabung. Jadi ulun bisi bini, Habib bisi bini, begabung baampat. Ulun melihat bini Habib, Habib melihat bini ulun. Imbah mandi mana bejelbab, imbah mandi mana. Jadi pang dipisah, ya Allah, aturan main agama tuh. Kecuali amun handak baduduaan di kamar, menyewa baduduaannya. Nah, atau kada sing kamaran, guring di masigit aja sudah. Ini ya Allah, bakamih, kadada banyunya. Maka orang takamih sudah. Tak yang buka keran. Astagfirullah. Kadada. Aqua di luar. Ya nang bagamat tu mengikuti ngini nah. Kada dibasuh ya najis. Jadi bagus saja jua di kamar, apa, di kamar WC mun malam-malam tu anu apa jua urang wahini emergency kah? Kada apa-apa pang, nya ada nang kada tahan pajah tu kadap. Kada tahan pajah tu kadap. Bujur ai lah, pajah tu kadap. Ada nang kada tahan, Bib ai, jadi bepang kadap, uma mati. Amunnya tahan jua, kita nang tahan gin mun kadap samanya alam semesta nah, japai-japai ada. Eh, kenapa ada gundul? Ayo ikam kayapa? Maka di muhara lawang. Di muhara lawang WC, kemana bukah lagi? Hantu. Jadi bagus saja ada ambayang itu nah, ambayang. Oh, ada. Nah, nyaman. Dibarasihi. Ini kada kloset, kloset lah ngarannya nang kuning, nang beluang itu digisik. Ini kukuningan kotoran kita tuh kada dikubui mintu aja. Jadi lalu berikit sehari 2 hari lalu menguning inya. Mun dibarasihi tarus barasih ai. Maka masigit, maka langgar. Nah, perhatian inilah yang disebut tadi bayangan rahmatan lil alamin. Mudahan kita dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, sabab kita jua sedikit-sedikit memikirakan urang, menyelamatakan urang. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Insyaallah disambung minggu yang akan datang. Afdalu dzikri fa'lam annahu la